Arifin. Kamu ini besar dunia di zamannya kali. Cek cek cek, saya suara beda nih. Sultan Iskandar Muda lagi suara. Karena ini ngajinya di apa namanya di kampung seberang. Iya. Kan kalau yang namanya kampung dibatasin sama kali biasanya. Nah ini kampung Pondok Cabe udah dibatasin kali kagak? Kayaknya sih kalau ke Cengere dibatasin sama kali. Benar.